My dear viewers, Assalamu alaikum. This is for you explanation of unit number 4, and the title of the unit is Empowered Women. Now, empowered women, the women who has got power to do something on her own, to make herself financially independent, to empower herself financially. This chapter is significant as far as the present condition of the countries are concerned. We must know that country can only make progress when its women are empowered. The percentage of women in the society is more than men. So she makes double the population of the society. So women need to be empowered. She has to take up the responsibilities of the home equally with their men. A country can only make progress if its women are empowered. They are not the burden on the society. My dear viewers, I hope this chapter will definitely affect most of the women in the country who are struggling for making their financial position better. Empowered women बाइख्तियार औरतें. This chapter is highly influential. It influences the minds of the people. How everyone can struggle in the race of economic development of the country. मुल्क की मुआशी तरक्की के लिए औरतें कैसा किरदार अदा कर सकती हैं. ज़रूरी नहीं है कि वो फील्ड में निकलेंगी और वहाँ जाके ये अपना किरदार अदा करेंगी. बहुत हाई फाई, बहुत एजुकेटेड वेमेन जो है वही सिर्फ इकोनॉमिक डेवलपमेंट में हिस्सा ले सकती है, ऐसा नहीं है. कुछ हमारी बहुत सी ख़वातीन ऐसी हैं जो घर में बैठ के काम करती हैं और वो मुल्क की तरक्की में, मुआशी तरक्की में अहम किरदार अदा कर रही हैं. अपने ख़ानदान को, अपनी फैमिलीज़ को मुआशी तौर पे स्ट्रॉन्ग करने में अहम किरदार अदा कर रही हैं. Now see, in the first slide, we have got just an introduction of empowered women, how it plays an important role in a society कि बाइख्तियार ख़वातीन मुआशरे की तरक्की में कैसे अहम किरदार अदा करती हैं. और इस स्लाइड पे हमें रहीमा एक लेडी है, उससे मुतारिफ़ कराया गया, उसकी ज़िंदगी में कैसी मुश्किलात थीं और उन पे काबू पाने के लिए उसने क्या इक़दामात किए. Empowered women play a key role in making positive changes. एक बाइख्तियार औरत या बाइख्तियार औरतें मस्बत तब्दीलियाँ लाने में बहुत कलीदी किरदार अदा करती हैं या बहुत अहम किरदार अदा करती हैं. Women's empowerment not only helps women personally but also makes society stronger. ख़वातीन की बाइख्तियारियत न सिर्फ ख़वातीन की ज़ाती तौर पर मदद करती हैं बल्कि मुआशरों को भी मजबूत बनाती हैं. When a nation empowers its women, जब कोई कौम अपनी औरतों को तरक्की बाइख्तियार बनाती है, it gains diverse perspectives, तो ये मुख्तलिफ किस्म के नुक्ता नज़र हासिल करती है. टैलेंट्स, बहुत सी सलाहियतें हासिल होती हैं. स्किल्स, बहुत सी महारतें हासिल करती है. लीडिंग टू न्यू आइडियाज़ एंड प्रोग्रेस, जो कि फिर नए ख़यालात और तरक्की की तरफ ले जाता है. जब कोई कौम ख़वातीन को बाइख्तियार बनाती है तो वो मुतनव्वे नुक्ता नज़र, सलाहियतों और महारतों को हासिल करती है जो नए ख़यालात और तरक्की का बाइस बनते हैं. Women's empowerment is like a cornerstone essential for building a fair, equal and successful society and nation. ख़वातीन का बाइख्तियार होना एक मुनसिफाना, मुसावी और कामयाब मुआशरे और कौम की तरक्की के लिए एक संगे बुनियाद की मानद है.
These trailblazing women bring innovation, resilience, and a unique perspective to the entrepreneurial sphere. Trailblazing. Now, this is a vocabulary word which means that make it possible for others to follow. पेशरोई, एक ऐसी औरत जो दूसरों को राह दिखाती है, यानी मशले राह बनती है दूसरों के लिए. सो हम ये कह सकते हैं ये मशले राह औरतें, दे ब्रिंग इनोवेशन, वो नए ख्यालात को सामने लाती हैं, रिजिलियंस, जिद्दत की लचक को, एंड यूनिक पर्सपेक्टिव, और बहुत ही मुनफरिद नुक्ताए नज़र को, टू द एंटरप्रेन्योरियल स्फेयर, कारोबारी शोबे में. एंटरप्रेन्योरियल स्फेयर इज़ कारोबारी शोबा. ये ख़वातीन, ये आगाज़ करने वाली जो ख़वातीन है वो नए ख़यालात, जिद्दत की लचक और मुनफरिद नुक्ताए नज़र, कारोबारी शोबे में मुनफरिद नुक्ताए नज़र को सामने लाती हैं. फ्रॉम फाउंडिंग टेक स्टार्टअप्स टू चैम्पियनिंग सोशल एंटरप्राइजेस, मशीन के इस्तेमाल के आगाज़ से लेकर चैम्पियनिंग सोशल एंटरप्राइजेस, समाजी इदारों को फ़रोग़ देने तक, फीमेल एंटरप्रेन्योर्स आर री राइटिंग द नैरेटिव ऑफ सक्सेस. ये कारोबारी ख़वातीन कामयाबी की एक नई दास्तान रकम कर रही हैं, इन पेविंग द वे फॉर अ मोर इंक्लूसिव एंड डाइवर्स बिजनेस, और एक जामे और मुतनव्वे कारोबार की राह हमवार करने में मदद दे रही हैं. इन दिस एरा ऑफ एम्पावरमेंट, बाइख्तियारियत के इस दौर में, द राइज ऑफ फीमेल एंटरप्रेन्योर्स इज़ नॉट जस्ट अ टेस्टामेंट टू इंडिविजुअल अचीवमेंट. बाइख्तियारियत के इस दौर में ख़वातीन कारोबारियों का अरूज सिर्फ इनफरादी कामयाबियों का सबूत नहीं है, बल्कि ये समाजी तब्दीली और मुआशी तरक्की के लिए भी बहुत अहम किरदार अदा करता है. It is a catalyst. Catalyst is a person or a thing who bring change. एक ऐसी चीज़ या एक ऐसा शख्स जो कि तब्दीली लाता है. कैटलिस्ट, तो ये एक ऐसी चीज़ है जो कि समाजी और मुआशी तरक्की लेके आता है. फॉलोइंग आर द ट्रेल ब्लेजिंग विमेन हु ब्रिंग इनोवेशन, रेजिलियंस एंड अ यूनिक पर्सपेक्टिव टू द एंटरप्रेन्योरियल स्फेयर. हमें ये नीचे जो डिटेल्स दी गई हैं उसमें एक ऐसी मशले राह औरतें हैं जिन्होंने नए ख्यालात को सामने लाया, रिजिलियंस, जिद्दत की लचक को सामने लाया, एंड यूनिक पर्सपेक्टिव टू द एंटरप्रेन्योरियल स्फेयर, और कारोबारी शोबे में एक बहुत ही मुनफरिद किस्म के नज़रियात लेके आई. Now resilience in English it means the mental ability, यानी आपकी जो जहनी सलाहियत है to recover quickly from depression, illness और misfortune. एक ऐसा बंदा जो कि फ़ौरन ही मुश्किल हालात में अपनी जहनी वो जो डिप्रेशन है, अपनी जो परेशानी है उस पर काबू पा लेता है. Resilience, जिद्दत की लचक, एंड यूनिक पर्सपेक्टिव टू द एंटरप्रेन्योरियल स्फेयर, यानी अगर कारोबारी शोबे में भी किसी किस्म का नुकसान होता है, मुश्किलात होती हैं, कुछ चैलेंजेस होती हैं, उन पर कैसे काबू पाया जाता है. नाउ इट इज़ द स्टोरी ऑफ रहीमा, दैट रहीमा बिकम्स एंटरप्रेन्योर. रहीमा जो है वो एक कारोबारी औरत बन जाती है, लेकिन उसने कैसे इस कारोबार का आगाज़ किया. अ डिटर्मिन्ड एंड एम्बिशियस यंग वुमन, रहीमा हैज़ फेस्ड न्यूमरस चैलेंजेस इन हर लाइफ जर्नी. एक पुरअज़्म और पुरअज़्म नौजवान खातून रहीमा ने बहुत सी अपनी ज़िंदगी के सफ़र में बहुत सी मुश्किलात का सामना किया. हेलिंग फ्रॉम द रूरल टाउन ऑफ गौसाबाद नियर कोयटा, कोयटा के एक रूरल टाउन, एक जो देहाती इलाका था जिसका नाम था गौसाबाद, उससे ताल्लुक़ रखने वाली दिस 18-year-old बिलोंग्स टू फाइनेंशली स्ट्रगलिंग फैमिली. ये 18 साला नौजवान का ताल्लुक़ मुआशी तौर पर मुश्किलात का शिकार ख़ानदान से है. Orphaned at the tender age of 5, she found solace living with her uncle's family. 5 साल की छोटी उम्र में यतीम होने के बाद इसे चचा के ख़ानदान के साथ रहने का एक सुकून मिला या इसे मौका मिला.
Unfortunately, Rahima experienced another loss with the passing of her uncle. बदकिस्मती से रहीमा को अपने चचा के इंतकाल के साथ एक और नुकसान का सामना करना पड़ा. To compound matters, her aunt remarried and abandoned not only Rahima but also her cousins. मामलात को मज़ीद पेचीदा करने के लिए, यानी उनके मामलात जो थे वो मज़ीद पेचीदा हुए जब उसकी चची ने दोबारा शादी कर ली, और ना सिर्फ रहीमा को बल्कि उसके जो कज़न्स थे उनको भी उसने छोड़ दिया. However, a transformative opportunity emerged in Rahima's life when she learned about the initiative by the Gender Equality Program GEP aimed at empowering home-based women workers. ताहम रहीमा की ज़िंदगी में एक तब्दीली का मौका उभर कर सामने आया जब इसे सिनफी मसावात के प्रोग्राम के ज़रिए इस इक़दाम के बारे में मालूम हुआ जिसका मकसद घरेलू ख़वातीन कारकुनों को बाइख्तियार बनाना था. शी केम टू नो अबाउट द जेंडर इक्वालिटी प्रोग्राम. उसे सिनफी मसावात के एक ऐसे प्रोग्राम का पता चला जिसका मकसद था कि घरेलू ख़वातीन जो हैं वो बाइख्तियार बने, घर में बैठ के ख़वातीन कैसे काम कर सकती हैं और ज़रिया आमदनी उनका कैसे डेवलप हो सकता है, तरक्की कर सकता है. Now Rahima dropped out of school when she was in grade 7 as she did not have the finances to pay for tuition fee. रहीमा जब 7 साल की थी तो उसने स्कूल छोड़ दिया क्योंकि उसके पास ट्यूशन फीस अदा करने के लिए माली वसाइल ना थे. शी टुक अप कारपेट वीविंग विद हर कज़न फातिमा टू मीट हाउस एक्सपेंसेस. उसने घर के अखराजात पूरे करने के लिए अपनी जो कज़न थी फातिमा जिसका नाम था, अपनी कज़न फातिमा के साथ कालीन बुनने का काम शुरू किया. Additionally, both girls also sold homemade products they had embroidered and stitched to shopkeepers for a very low profit. Additionally, both girls also sold homemade products. इसके साथ साथ दोनों लड़कियों ने घर में बनाई हुई जो चीज़ें हैं वो भी फ़रोख्त की. दे हैड एम्ब्रॉयडर्ड, जो उन्होंने कढ़ाइयाँ की थी, एंड स्टिच टू शॉपकीपर्स फॉर अ वेरी लो प्रॉफिट, जो उन्होंने कढ़ाइयाँ और सिलाइयाँ की और उनको दुकानदारों को बहुत ही कम मुनाफा पर बेचा. दिस इज़ अराउंड द टाइम दैट बलूचिस्तान एनवायरनमेंट एंड एजुकेशन जर्नी, विच इज़ abbreviated as BEEJ, BEEJ, formed a group of HBWWS, that is home-based women workers, under Grant Cycle 7A entitled Promoting Improved Livelihoods for Informal Sector Workers. और ये उस वक्त की बात है जब बलूचिस्तान के माहौलियात और तालीम के सफ़र, ये एक NGO बनी थी. बलूचिस्तान के माहौल और तालीमी सफ़र पे एक NGO बनाई गई जिसको बीज का नाम दिया गया, बलूचिस्तान एनवायरनमेंट एंड एजुकेशन जर्नी. उन्होंने एक ग्रुप बनाया, होम बेस्ड विमेन वर्कर्स ग्रुप बनाया अंडर ग्रांट साइकिल 7A. अब ये एक स्ट्रेटेजी है. ग्रांट साइकिल 7A जो है वो ग्लोबल फंड स्ट्रेटेजी है which highlights the need to increase funding for community-led organizations. ये funds arrange करती हैं उस community के लिए जो कि community based जो organizations होती हैं, घरों के अंदर छोटे-छोटे वो सिलाई कढ़ाई सेंटर बना दिए जाते हैं, उनके लिए ये फंड रेजिंग या फंड स्ट्रेटेजी है. ये entitled Promoting Improved Livelihoods for Informal Sector Workers, जिसका मकसद गैर रस्मी शोबे के कारकुनों के लिए बेहतर मुआश को फ़रोग़ देना था. After a training of trainers, that is TOT, conducted on product ideation and designing by MOGH consultants who are working in collaboration with BEEJ. Now BEEJ के साथ मिलकर काम करने वाले MOG कंसल्टेंट्स थे, यानी ये जो मॉग हैं ये वर्ल्ड बेस्ट डिज़ाइनर्स हैं ना.
چونکہ وہ ان کے ساتھ کام کر رہے تھے, who are working in collaboration with بیج, جو بیج کے ساتھ مل کے کام کر رہے تھے ڈیزائننگ پہ, پروڈکٹ میکنگ پہ اور ان کی ڈیزائننگ پہ کام کر رہے تھے. she was given a clear vision of product ideation اینڈ اس کو مصنوعات کے یعنی پروڈکٹ کی میکنگ, اس کا تصور دینے میں اور اس کو ڈیزائن کرنے پر اس کو تربیت دی گئی. she learned, she was given a clear vision of, اس کو واضح تصور دیا گیا پروڈکٹ کسٹمائزیشن پہ, یعنی مصنوعات کی تخصیص پہ, اس کو کسٹمائز کیسے کیا جاتا ہے, یعنی اس کو ڈفرینٹ ڈیزائنز میں کیسے کنورٹ کیا جاتا ہے. Now رحیمہ learned the importance of color combinations and designs. رحیمہ نے ڈیزائنز اور مصنوعات, رحیمہ نے رنگوں کے امتزاج اور ڈیزائن کی اہمیت کو سیکھا کہ کس طرح سے ڈفرینٹ کلر کنٹراسٹس کے ذریعے بھی ایک پروڈکٹ بن سکتا ہے. A concept she was alien to prior to the training, ایک ایسا تصور جس سے وہ تربیت سے پہلے بالکل اجنبی تھی. Equipped with this knowledge, she now tailors her products to the market's demand with the result that she sells at a profit. اب وہ اس علم سے آراستہ ہو کر اپنی مصنوعات کو مارکیٹ کی طلب کے مطابق تیار کرتی ہے, جو مارکیٹ کی ڈیمانڈز ہوتی ہیں اس کے مطابق وہ ڈیزائن کرتی ہے, اس کے مطابق تیار کرتی ہے, جس کے نتیجے میں وہ منافع پر اس کو اب فروخت کرتی ہے. ظاہر ہے جتنا زیادہ وہ پبلک کی ڈیمانڈ کے مطابق بنائے گی اتنا ہی وہ اسے منافع ملے گا. She and her cousin have established their own center in which they have formed about 5 groups consisting of 100 students organized on the basis of their level of vocational training. اب اس نے اور اس کی کزن نے اپنا ایک مرکز قائم کیا ہے جس میں انہوں نے تقریباً 100 طلبہ پر مشتمل 5 گروپ بنائے ہیں اور ان کی پیشہ ورانہ تربیت کی سطحوں کی بنیاد پر ان کو منظم کیا گیا. جیسے جیسے ان کی قابلیت ہے, کوئی اگر کڑھائی کرنا جانتی ہیں, کوئی سلائی کرنا جانتی ہیں, کوئی اس کو ڈیزائن دینا جانتی ہیں, تو 5 گروپ بنائے ان کی قابلیت کی بنیاد پر, آف دیئر لیول آف ووکیشنل ٹریننگ, کہ ان کو کس قسم کی فردر ٹریننگ کی ضرورت ہے. So this was their great contribution. پہلے انہوں نے خود سیکھا, اس سے منافع کمایا, اب انہوں نے اپنی ایک آرگنائزیشن بنائی جس میں انہوں نے 5 گروپس میں مشتمل 100 طلبہ کو ٹریننگ دینے کے لیے رکھا. Now Rahima and Fatima have also formed women groups of 20 to 25 members, each of whom is also given training on product customization. اب رحیمہ اور فاطمہ نے 20 سے 25 ارکان پر مشتمل خواتین کا گروپ بھی بنایا ہے, جن میں سے ہر ایک کو پیداوار کی یا پروڈکٹ کی تخصیص کی تربیت دی جاتی ہے کہ کسٹمائز کیسے کرنا ہے مختلف ڈیزائنز میں. The Beach team has been instrumental in helping Rahima and Fatima display their products. اور یہ جو بیچ کا جو یہ آرگنائزیشن ہے, یہ جو ٹیم ہے, انہوں نے وہ بھی رحیمہ اور فاطمہ کو اپنی مصنوعات کی نمائش میں مدد کرنے میں اہم کردار ادا کیا ہے, which include embroidered dresses and wall clocks. وہ کڑھائی والے لباس بھی بنا رہی ہیں اور وال کلاکس بھی بنا رہی ہیں, دیواروں پہ لگنے والی گھڑیاں بھی. آفٹر دا فارمل انوگریشن آف دیئر ٹریڈ فیسیلیٹیشن کمیونٹی سینٹر TFCC, many people from non-government organization, NGOs, international non-government organizations, NGOs, INGOs and government institutions visited the centers, and through the linkages of BEAD, both women received direct orders. اب اپنے تجارتی سہولت کاری کمیونٹی سینٹر کے باضابطہ افتتاح کے بعد غیر سرکاری تنظیموں, بین الاقوامی غیر سرکاری تنظیموں اور سرکاری اداروں کے بہت سے لوگوں نے مراکز کا دورہ کیا ہے اور بیچ کے روابط کے ذریعے دونوں خواتین کو براہ راست آرڈرز ملے ہیں. ٹھیک ہے, براہ راست پروڈکٹس کے آرڈر ملنا شروع ہو گئے ہیں ان کو. Now he says that some of the organizations that have placed orders are, اور وہ تنظیمیں جنہوں نے ان کو مزید آرڈر دیے ہیں پروڈکٹس کی تیاری کے لیے, ان میں کیتھولک ریلیف سروسز ہیں, بیج اینڈ ویمن بینک.
بڑے بڑے اداروں نے رحیمہ کو اور فاطمہ کو مزید آرڈرز دیے کہ مختلف مصنوعات تیار کریں. ٹوڈے رحیمہ اسٹینڈز ایز ون آف دا گروپ لیڈرز ود ان دا HBWW's کمیونٹی آف غوث آباد. آج رحیمہ غوث آباد کی جو ویمن کمیونٹی ہے، ٹھیک ہے، ہوم بیسڈ ویمن ورکرز کمیونٹی کی گروپ لیڈر ہے وہ. اور گروپ اسٹیبلشڈ بائی دا بیج، یہ وہ گروپ جو بیج نے اسٹیبلش کیا تھا انڈر جینڈر ایکویٹی پروگرام. ٹھیک ہے، یہ جینڈر ایکویٹی پروگرام صنفی مساوات کا یہ کہ انڈر ایک آرگنائزیشن ہے بیج جس کا نام ہے صنفی مساوات کے لیے اس کو آرگنائز کیا گیا تھا. رحیمہ از اے فل فلیجڈ انٹرپرینور ناؤ. رحیمہ اب ایک مکمل کاروباری شخصیت بن چکی ہے. خدیجہ ایفرٹس پے آف. اب یہ ایک اور سٹوری ہے ایک فیمیل ہے جس کا نام خدیجہ ہے. اس نے کیسے خود کو امپروو کیا. دیر واز اے ٹائم وین خدیجہ مدر آف ٹو اسٹرگل ٹو میک اینڈز میٹ. ایک ایسا وقت تھا جب خدیجہ 2 بچوں کی ماں تھی، اپنے بمشکل اپنے مالی حالات کو کے ذریعے وہ بہت بمشکل گزارا کرتی تھی. But today she is the leader of the home-based women workers HBWW's group formed by the Beej under GEP Grant Cycle 7A جو انٹرنیشنل جو women workers کا گروپ ہے، اب وہ اس کی لیڈر ہے on promoting improved livelihood for informal sector workers. یعنی وہ اب گھریلو خواتین ورکرز گروپ کی رہنما ہے جسے بیج نے GEP گرانٹ سائیکل 7A کے تحت غیر رسمی شعبے کے کارکنوں کے لیے بہتر معاش کو فروغ دینے کے لیے بنایا تھا. یہ اس گروپ کی وہ آج لیڈر بن چکی ہے. She vividly recalls the day when she first met the Beej team in a meeting organized for a pre-project survey. وہ واضح طور پر اس دن کو یاد کرتی ہے جب وہ پروجیکٹ سے پہلے کے سروے کے لیے منعقدہ میٹنگ میں پہلی بار بیج ٹیم سے ملی تھی. Her husband, Khadija comes from this was the phase when she was struggling financially. یہ وہ مرحلہ تھا جب وہ مالی طور پر جدوجہد کر رہی تھی. خدیجہ comes from a poor background. خدیجہ کا تعلق غریب گھرانے سے ہے. Her husband used to work in a private sector but due to some dispute in the office he was terminated. اس کا شوہر ایک نجی ادارے میں کام کرتا تھا لیکن دفتر میں کسی تنازع کی وجہ سے اسے ملازمت سے فارغ کر دیا گیا. Unable to support his family, he abandoned them and left them without any financial support. اپنے خاندان کی کفالت کرنے سے قاصر اس نے انہیں چھوڑ دیا اور ان کی کوئی مالی مدد بھی نہ کی. During these hard times, Khadija's elder daughter fell sick. اس مشکل وقت میں خدیجہ کی بڑی بیٹی بیمار پڑ گئی. خدیجہ knocked on every door for help. اس نے مدد کے لیے ہر دروازے پر دستک دی. and also turned to the government and private welfare departments. اور وہ سرکاری اور نجی فلاحی محکموں سے بھی اس نے رجوع کیا. but they did not respond to her applications for help. لیکن انہوں نے اس کی مدد کی درخواستوں کا کوئی جواب نہ دیا. خدیجہ thought of starting her own business with the help of other women in the community. خدیجہ نے دوسری کئی خواتین کی مدد سے اپنا کاروبار کرنے کا سوچا. and she met several women and suggested they make marketable embroidery products. اس نے کئی خواتین سے ملاقات کی اور مشورہ دیا کہ وہ بازار میں جو کڑھائی کی جو چیزیں ہیں مارکیٹیبل ایمبرائڈری جو کہ مارکیٹ کے قابل ہیں، یعنی قابل بازار میں جو ضروریات کو پورا کر سکیں اس طرح کی کڑھائی کی مصنوعات بنائیں. Her suggestion was well received and the women started making and selling their products in the market through a middleman. اور خواتین نے ایک بندے کو ہائر کیا اور اس کے ذریعے اپنی مصنوعات بنا کر مارکیٹ میں بیچنا شروع کر دیں. لیکن اس میں ان کا منافع کم تھا. بٹ دا پروفٹ واز میگر. لیکن انہیں کم منافع ملا. ڈیورنگ دس ٹائم دا بیج انیشیٹو واز لانچڈ اینڈ ہیلپڈ فردر امپاور دا ویمن ورکنگ ود خدیجہ. اس دوران بیج
جو تھا اس نے ایک اقدام شروع کیا اینڈ ہیلپڈ فردر امپاور دا ویمن، اور خدیجہ کے ساتھ کام کرنے والی خواتین کو مزید بااختیار بنانے میں مدد کی. دے ہیو ناؤ فارمڈ اے گروپ آف HBWWs انڈر GEP. انہوں نے اب GEP کے تحت ہوم بیسڈ ویمن ورکرز کا ایک گروپ تشکیل دیا. The group has developed direct linkages with the market. اس گروپ نے مارکیٹ کے ساتھ، بازار کے ساتھ براہ راست روابط استوار کیے. which facilitates directly buying raw materials and selling products in the market. جو براہ راست خام مال کی خریداری اور مارکیٹ میں مصنوعات کی فروخت میں سہولت فراہم کرتے ہیں. خدیجہ کہتی ہے I'm sure that we will be able to bring a real change in our lives with this group. مجھے یقین ہے کہ اس گروپ کے ذریعے ہم اپنی زندگیوں میں حقیقی تبدیلی لانے میں کامیاب ہوں گے. I'm thankful to GEP for providing us this opportunity. میں ہمیں یہ موقع فراہم کرنے پر میں GEP کی شکر گزار ہوں. So this is how the women became empowered in Balochistan, in rural areas of Balochistan. اس کا مطلب ہے کہ women instead of depending on others can initiate to start her own business, her own work. She should utilize her own skills and talents, and she can move ahead in society. She can financially become independent in this way. مردوں پہ وہ فائنینشلی ڈپینڈ انحصار کرنے کی بجائے وہ خود سے اپنا کاروبار سٹارٹ کر سکتی ہیں اور وہ خود معاشی طور پہ ترقی حاصل کر سکتی ہیں. So this is a very inspiring chapter. بہت انسپائرنگ چیپٹر ہے تمام فیمیلز کے لیے. I hope it is easy to understand now. I have translated it in Urdu as well. اس کو اردو میں بھی میں نے ٹرانسلیٹ کر لیا ہے تاکہ آپ کو اس کی سمجھ آ سکے. Now see some of the home-based works by women. These are the products, embroidered products, customized things. I hope you have liked it, and don't forget to subscribe it. If you have not subscribed, share it and press like button. I thank you all.